السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muhtaram samein, Kanatut Touhid, Touhid Channel ba Dec Bidec TV sóinna fúnoinna beggúnore salam ar dua. Aziyar zibá doros onórar sámne rakír, ibá óilde Durusul Yaumiyar 14 nombor doros. Kuran hádisor rucnir moiddé ze uggúa uggúa doros rakíbar program bana giyé, ibár aziya 14 nombor doros. Ei dorosor unwan óilde الشرك والترهيب منه, cirik ar cirikottú manúicoré dhor lagon, dure rakón. Te aziyar mouzu boyan goríbar age sóñço dorhás goijjóm de ki, fottidinor moto ei Touhid Channel ba Dec Bidec TV zinor marefote ei durus ólor program raká giyé, ei subscribe goríyore, bondú bandób foijjonto foóñsaiyore, like goríyore modot goríban, take onor subscribe-or dara, onor video sónor dara arekkán lagatar bála haz goríbolla toufik ó. Allah pak subhanahu wa taala yíanor ajor onore zorur dibo. Muhtaram samein, aziyar dorosor unwanor tahat Kuran Corifor zaga zaga maze cirikor befare, cirikottú dhoronor befare Kuran Corif hádisor moiddé, Buhári Muslimor ba oinno oinno kutube hádisor moiddé beci furaiya. Ere Allah pak subhanahu wa taala formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الشرك لظلم عظيم. Hozorot Lukman alaihissalatu wassalame ze fuare cirikottú dhor lagaiyé, cirikottú basi táibolla hoiyé, yían Allattú beci fosón laiggé. Te Allah pak subhanahu wa taala Lukman alaihissalatu wassalamor zobanire Suratul Lukmanor 13 nombor ayator moiddé hubuhu nokol gorer. Lukman alaihissalatu wassalam formadde, إن الشرك لظلم عظيم, cirik hoóde yían bout boro zulum. Ar zulum haro, cirikor hotá to yar age dorosor moiddé hoó giyé, cirik hoóde honó ekkán eén hazor moiddé Allah bade oinno honó zatore corik goron, cahe íba Allar nobi ók ba Allar rosul ók, cahe íba bout boro forista ók, Allar sáñte corik goron, borabor goron, ze hamman sirif Allaye fare, Allar hususiyat ólor moiddé Allah bade oinno honikka no fare. Zeéndilla niki dua ba modot goron, fuain suain don, illa muckil kuca, musibotot bason, musibot dur gorí don, zin mesal yar age diyí. Ín beggín Allar ham. Ín zodi añí zodi beci husne akidotor sáñte boro fir sábottú maiggí ba nozor manon, manúic goron, tóile gonai son, mustakbelor hóbor lon, goru añzi gilói ba oinno kissú óile, fua añzi gilói, fua mori gilói, fanit dhufi gilói, honó fir sábottú zodi fusár lon, yíano cirik. Kiyá? Gaibor hotá hóbor don, yían sirif Allar dara óit fare, Allar ham, nobir ham uddú no. Yían zodi añí woli to woli, nobittúyo zodi fusár loi de óile, nauzubillah, cirikor tarif to yían. Zulum haro, zulum hoóde وضع الشيء في غير محله. Honó ekkán jinisore, honó ekkán cizore nizor zaga bade oinno zagar moiddé rakón. Cirikore zulum kiyólla hoiyé? Cirik ebadot ziyánore Allalla buli rakón accíl yíanore Allah bade gairullalla buli raikké, gairullar sommanalla, gairullalla hoiyóre hás goijjí. Ziyánore zulum hoó zar. Illa arek ayator moiddé, Suratun Nisa, 40 nombor ayator moiddé Allah pak subhanahu wa taala formar, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah pak subhanahu wa taala cirik bade oinno beggín maf gore. Cirik hoóde yían Allar sáñte cirik goron, yíanore maf no gore. Toba goronor fore Allar mociyótor uore, Allar moncár uore moukuf. Suratu Zumaror 65 nombor ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, "ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين." Nobi korim sallallahu alaihi wasallamore hétab gorí formar, "ولقد أوحي إليك", ai nobi, tuáñr hañsé e hotár wahi fathá giyé. "وإلى الذين من قبلك", tuñí baade endilla tuáñr age zedún nobi ól accíl, añár torfóttu nobi banai fathá giyé, rosul banai fathá giyé, hoóde beggúnor hañsé e hotár foigam diya giyé de ki, "لئن أشركت ليحبطن عملك", zodi tuñí Allar sáñte círik goijjó de óile, éttor maze tuáñr amol ki ói zaiboi? Nosto ói zaiboi, amol borbad ói zaiboi. "ولتكونن من الخاسرين", kiyamotor din tuñí nuksan utáinnar moidde óiba, hására utáiba, nuksan utáiba, kamiyab no óiba. Tóile e ayator moidde foriskar gorí Allah pak subhanahu wa taala ki hoiyé? "لئن أشركت ليحبطن عملك". Nobi fathái, nobi ólor hañsé especial wahi óilo de, honó ekkán Allar sáñte círik goijjó de óile, tóile tuáñr zedún bála ham goijjó, ín beggín nosto ói zaiboi, borbad ói zaiboi, kiyamotor din nuksan uthá foribó. Jaber rodiyallahu taala anhuttu zendilla niki hadis rewayat asé, Muslim corifor hadis, to zibá yar agor dorosor moidde pec gorá giyé, "من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار". Honó uggwá manúice Allar sáñte círik gorá obostár moidde mulakat goijjé de óile jahannamot dahil óibo. Ar honikka zodi círik no gorí Allar sáñte círik gorá sára obostár moidde mulakat goijjé de óile jonnotot dahil óibo. Arek hadisor moidde, yani Hozrote Abi Huraira rodiyallahu taala anhuttu Sahihul Bukhari, Sahih Muslimor hadisor moidde aiccé, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de endilla hoóde asé, sabit asé, "اجتنبوا السبع الموبقات", de muhlik, mubikat mani muhlikat, hálak goróinna sáttán jinisottu tuáñra ki goró, baso, forhéz goró, en hoiyé. قالوا يا رسول الله وما هن؟ Ei muhlikat, ei sáttán hálak goré de jinis ki? En hoiyóre sáhaba keram ókkole fusár loiyé. قال الشرك بالله. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame juab diyé, Allar sáñte círik gorón. والسحر, dui nomboror moidde seher, jadu gorón, honikkáre nahókkor moidde jadu gorón. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Hoóde honó ekkán en janoré kotol gorón, mari felon, ze janoré maronnan Allah pak subhanahu wa taala háram goijjé honikkáre, ze honó manúicor uore, إلا بالحق, hañ, honó ekkán hókkor sáñte óile, tuáñr honó asoba, egana guccí, koribi egana guccí, bái, baf, bóin, maa, fua, en honikka zodi kotol goijjé de óile, íbar bodolar moidde ki gorit fariba? Tuñí kotol gorit fariba. Yíayo kanun átot loi no, kanunor maiddome. وأكل الربا, sair nombor óilde أكل الربا, cút hon, cút hon, والعياذ بالله, cút hon yián beci asan ói giyé añárar zomana. Oinno somor moidde cúdor mouzur uore boyan diya zaibo, ba endilla beca beci video ól asé añár, inor moidde saile faiban. Cút haró, hás gorí ehónor zomanar moidde Bormar manúic ólolla cúdor bout boro rasta, ziyánor moidde bec bák manúic mubtala. E hotá hoiyóre ítara border fariye, nauzubillah, córiyotot pabondittú tara hárec hoiyóre mone goré. Bilkúl endilla kissú no. Córiyot ziyót zaiba zon, moot foijjonto córiyotor pabondi gorón tuáñr uore, añár uore foroz, zodi iman raikké de óile. Te añárar manúic ókkole zehetu nizor bíça barittú, gór barittú neeli giyói, ziyót giyói ammade kissú thiañ hamai. Manúice gór banda dile thiañ kissú zodi 1 lak, 2 lak gór ólare dile, gór yíanor kereya no lo. Eibabe ekkán cúdi karobaror moidde mubtala asé. Eibabe gór banda lo, thiañ diyé de inor mukabalar moidde gór keraiya 5000 zodi óiye dé óile fottí mace kintu 100 thiañ yó zodi sát de, tuñí thiañ donor dara, thiañ korze hásana donor dara, yíanor mukabelar moiddé faida hísabe kúci óiyore, ebbe kúci ói, atto kúci óiye dile óddo, en kúci óiye dile óddo, eibábe donnán, lonnán cúd. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore endilla gór rehénor lonottú basibólla toufik douk. Ar honikka zodi loiyé dé óile eibábe ínorettú endilla lendenore hótom goríbolla toufik douk. 5 nomboror moiddé aklu malil yatim, yetim ólor malore hon. Yetimor mal hon, yíano muhlikat jinis ólor moiddé, kiyamotor din tuáñre hálak goríbo dé endilla cáttan jinis ólor moiddé yíano ekkán. 6 nomboror moiddé at-tawalli yawmaz zahaf, al-firaru minal jais inda liqail kuffar. Kafer ól loiyóre mulakat ó de cómor moiddé moidane jongottú ki gorón? Dái aizon goi. Wa kazful muhsinatil mu'minatil gafilat. Illa pak damon maiyafuain ólore tuhumot lagon. Ei cáttan jinis muhlikat ólor bútottu hoiyé, yáni inor dara manúic hálak óibo kiyamotor din. E hádisor, Kuranor muktasar tacrih óilde cirik, ziyán yar agor sobokor moiddé yó tacrih gorá giyé. Wa huwa taswiyatu gairillahi billah, gairullare Allar sáñte borabor gorón. Kiyór moiddé? Fima huwa min khasaisillah. En jinis ólor moiddé ze jinissan Allar khususiyat ólor bútottu, Allah bade oinno honikka yíanor sáñte hás no. E ham yían sirif Allaye gorit fare de, Allar dara óit fare de. En hazor moiddé bondare ze honikkare Allah bade, cahe íba nobi ók ba fírista ók, íbare córik gorón, yían óilde cirik. Cirik hoó de yían akbahu zunub wa akbaruha alal itlaq. Ekdom sobse nikristo, beci bura guná, beci boro guná. La yagfirullahu liman mata alai. Allah pak subhanahu wa taala ei cirikor uore honikka zodi mara giyé dé óile manúic íbare maf no goríbo. Bolke manúic íba khalidun mukhalladun finnar. Manúic íba hámicalla jahannamot táibo. Yáni, yíantu lamba thaim foijjonto jahannamot táibo. Li'izami jurmihi fi haqqillahi subhanahu wa ta'ala. Allah pak subhanahu wa ta'alar hókkor moiddé bout boro guná goijjé dé, yíanolla buli. Te ei hádisor, Kuranor faida óilde sairgán. Ek nomboror moiddé cirik ziyán asé, yían bout hótornak jinis. Yíanottú basonnan wajib dé hotá buzá giyé. Dui nomborot óilde cirik hoó de yían Allah pak subhanahu wa taala sirif toubar dara maf goré dé. Oinno oinno gunár moto no. Yar foreyó, touba gorónor foreyó, de oinno oinno gunár moto no. Kiyá? Touba gorónor foreyó Allaye sailé guná yían maf goríbo dé. Ar zodi Allah sailé touba gorónor foreyó Allar monca zodi ó, manúic íbare azab dibo. Tin nomboror moiddé, أن من مات على الشرك فقد حبط وبطل عمله. Honó uggwá manúice cirikor uore zodi ki óiye dé óile, mara giyé dé óile, manúic íbar amol nosto ói zaiboi, íbar amol batel ói zaiboi. Sair nomboror moiddé, jahannamot dahél óibolla, jahannamot zaibolla bout boro sobob óilde cirik. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore ei cirikottú basibólla, arek zonore, nizor egana guccíre, zimmadar matahati ólore, nizor foribarore basaibólla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.